Sakantikon ia angni channel-ona rimchaksotaia, indakemingde angni bimingkon Forty Sangma minga, indakeming ia video-o na·simangna dingtangmancha Guinness World Record-ni giminan ra·baaha, iani related-an ong·taigen. Ia video-o na·simangna dingtangmancha World's Smallest Woman in the World mo. Smallest Woman in the World. Ia topics-ni gimin ra·baaha, na·simang ia video-ko niangbo a·bachengoni bon·anan. Dakemingde anga na·simangko uiatna gita ska, na·simang angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·atbo aro bell icon-ko sikdepe donatchangbo. Maina iarangara free ong·aia mo. Anga na·simangna salantian world records-rangni gimin ra·baenga. A·gilsako maidakgipa manderang world records-ko man·engachim mo. Na·simang uina sikgenchim ong·ode salantian angni video-ko nirongbo aro angni channel-ko browse ka·e nirongbo. Dakemingde hai an·ching ia topics-ona re·bana. World's smallest woman or smallest woman in the world. Ini bimingkon Jyoti Amge minga minga. Jyoti Amge ine minga. Jean me·chikrangni gisepo chonbatgipa mo. Woman ong·jok biaba. Me·chikrangni gisepo chonbatgipa, uni bimingko Jyoti Amge. Dakeming bia 16 December 1993 bilsio atchia. Banochim Nagpur songo bia atchia. Dakeming biara only 2 feet tall. Mo. Foot 2 ma·mang changroaiana. Barita ong·gen ditarang mo. Foot 2 ma·mang changroaia. Namen kan·dika. Mo. Dakeming bini changroara bilsi 2-ni bi·sana baten changrobatjoa. Mo, una baten kan·dikbata. Bilsi 2-ni bi·sarang baritarang changrogen na·simang nibo, na·simangni bi·sarangko. Uana baten kan·dikbatgen bini height-ara mo. Dakeming biara a·gilsak gimikko world record man·jok. Kan·dikbatgipa, me·chikrangni gisepo kan·dikbatgipa world record-ko bia man·jok mo. Dakemingara bini jreara kali kg 5 ma·mang ong·aia. Dakemingde biara maidakgipa sabisiko man·ana, sabisi jekon dwarfism mo. Sabiside ong·ja uan dake dwarfism ong·a, iara ge·sa sabisi gitan ong·aia. Mo jean, jeni bimingkon achondroplasia ine minga, achondroplasia ine minga. Ia dwarfism-ni bimingko bini sabisi man·enggipako mo. Dakemingara biade ua foot 2-na batede changrobatjoahajokna. Uan bini height ong·aigenok janggi tanga gimikan. Dakemingde bini size-ni a·sel, bini size chonani a·sel, maidakana bini chola ba·rarangko sikna gita nanga binade. Aro bini jewelleries-rang, jaksanrang, dakeming ring-rang mo, uarangkoba sike ganna gita nanga. Aro uasan ong·ja, bina cha·ani ringchakani plate-rang, glass-rang, bini size gitako dingtangmancha tariatna gita nangana. Aro indake bia tarie jakkalana. Aro uasan ong·ja, bia skulchi re·rongara, bilsi 4-onin bia skulchi re·aha, mo. Skulchi re·a, indakeming bina maidakana desk aro chair namen chona binade, maina biade mande chona. Aro indake uana, uasa ma·mang dingtangaia mo. Desk ming chair ma·mangsan dingtangaia, una agrede gimikan normalan ong·a. Gipin bi·sarang daken bikoba treat ka·aia mo. Dakeming biaba maming neng·nikani gri. Dakeming uasan ong·ja biaba me·chikrang jekai me·chik teenage me·chikrang jekai lipstick nongako namnika aro fashion-ko ja·rika. Uandake biaba fashion aro makeup indake phone-rango golpoe rona gita namnikana. Mo. Ian adita Jyoti Amge, world's smallest woman-ni gimin on·tisa ong·a. Na·simang ma·sigenok ia video-ko namnikgenchim ong·ode mo. Na·simang comment section-o agane on·atbo namnikama namnikja. Aro indake na·simang namnikgenchim ong·ode angni ripengskarangnaba share ka·atbo. Aro indake angni channel-ko subscribe ka·atbo. Mo indakeming angni channel-ko share ka·atjolbo. Indakeming na·simang sakantikon angni video-ko chakchike nianina mitela.